ЦӀера Гихтара а волуш, Гихчохь Ӏийна а волуш, Юсуп-Хьаьжа бохуш. Оцо дийцина олий дуьйцура-кх вай МатугӀара. Хьаьжин маьждиг чохь хьоьхуш вара ша. Де довха хан яра, араваьлла, ӀиндагӀе ваьлла Ӏаш вара ша. Балхана пайденна волу стага чохь Ӏан хан яцара иза. Ткъа цу Илсхан-Юьртара Махьмад бохуш цхьа воккха, къена воккха стаг тӀевеара шена. Оцу Махьмада дийцира шена олий дуьйцу бахара цо. Хьаьжа волчохь долуш шаьш. Хьаьжа кхайкхина араваьккхира, Хьаьжа имам Шамал тӀекхойкхуш ваийтина геланча хиллера. Майтып ойла йистехь туп тоьхна, имам Шамал охьахиъна вай Хьаьжига тӀекхайкхира. Шеца муридийн тоба а эцна, Хьаьжа цига воьдуш. Цу заманчохь Хьаьжас лелочуьнца гӀуллакх долуш вацара ша, Хьаьжин ваша Мовсар доттагӀа вара шен. Оцу Мовсарца долчу доттагӀаллица ша а вахара цига, олу боху цу Махьмада. Дахана шаьш дӀакхечира, Ӏаш имам Шамал вара, цунна гондӀа Ӏаш шайхаш бара, Ӏелам нах бара, хьаьжой бара, адам дукха а дара. Маккара веана а волуш, имам Шамал тунда а волуш, Жамалдин шайх вара вай Хьаьжа сацо валийна. ТӀе ма кхаьчча, Хьаьжа салам делла, йистах а ваьлла, Хьаьжа охьахиира, Хьаьжин гондӀа шаьш охьахевшира. ТӀаккха Жамалдин шайха элира: «ХӀай Делан пурбанца лелаш волу имам, хьан веаний и Кишин воӀ?» — аьлла, вай яккха бакъо йоцучул Хьаьжин бакъ йолу цӀе яьккхира цо. «Веана», — элира. «Хьан ваийта и шена тӀе?» — элира Жамалдина. «Хьан вола», — аьлла, имам Шамал тӀекхайкхира Хьаьжига. ТӀаккха вистхила декхар долчу Ӏетта кхаччалц Хьаьжа тӀе а веана, сецара. ТӀаккха имам Шамале элира Жамалдин шайхано: «Делан пурбанца лелаш волу имам, кхуьнга Ӏелам нах дӀалебеш, хӀара Ӏелам нахе дӀалебеш, хеттарш, жоьпаш нисдеш вай даьхкича, дийне а дер ду, шина дийне, кхаа дийне, кӀирне а, батте а дер ду, вайна ма-хетта, тӀаьхье верзар яц кху белхан. Ахь шена пурба делча, ша нис ши дош аьлла, дӀасацор ву-кх хӀара жинаш тайна стаг», — элира цу Жамалдин шайхано. «ДӀасацаве, пурба ду хьуна», — элира имам Шамал. ТӀаккха вай Хьаьжина тӀевирзира и Жамалдин шайх. «Хьо тиллера бохуш, нах тило мегар дац. Хьо жинийн, шайтӀанийн кара ваханера бохуш, нах жинийн, шайтӀанийн кара ийзо мегар дац. Оха къуьссарг хӀун ду моьтту хьуна? Оха къуьссарг бусалба дин ду. Пайхамарера дуьйна охьа детталц цӀийлахь дохкуш ду шаьш бусалба дин къуьсуш. Хьайна цхьа хӀума дезаш, хьайна цхьа цӀе езаш араваьлла волчу хьоьга дохадойтур долуш дац. Ӏад а веза хьо, Кишин воӀ, саца веза хьо. Ца Ӏахь Ӏойтур ву хьо, ца сацахь сацур ву хьо. Хьо лаза а ца войуш, Ӏад а веза хьо, Кишин воӀ», — элира Жамалдин шайхано вай Хьаьжига. «100 000, 20 000, 5000 шайх-эвлаяъ дӀахӀуттучу дийване, хьо цкъа а бӀаьрга а ца вайна шена. Хьо шайх воций шений, хьуний ма хаьа», — аьлла, и элира Жамалдин шайхано. ТӀаккха йоккха гӀовгӀа елира арахь адамийн. «О, Жамалдин шайх дийване хуьлучу воккха эвлаяъ ма хилла», — аьлла, тамаш бина наха. И гӀовгӀа генна дӀаяхара, юха наха тап аьлла ладоьгӀна. И аре юьззина долу адамо ладоьгӀна, моза боьду хезар ма бац цигахь, оццул цара сема ладоьгӀна. ХӀинца оцунна дуьхьал да вай Хьаьжа хӀума хилахь, тамаш бу-кх аьлла, нахана а дагадеара, шена а дагадеара, олу боху цу Махьмада. Жоьпана сиха а вацара вай Хьаьжа. Ах сахьт хила ала мегар долу зама елара Хьаьжа вист ца хуьлуш. Имам Шамална тӀевирзира вай Хьаьжа: «Делан пурбанца лелаш волу имам, шен пурба дуй вистхила?» — элира вай Хьаьжас. «Пурба ду хьуна, Кишин воӀ, вистхила», — элира имам Шамала. ТӀаккха Жамалдин шайхана тӀевирзира вай Хьаьжа. «Жамалдин!» — аьлла, генна дӀакхайкхира вай Хьаьжа. Ахь юьйцуш йолу и 100 000, 20 000, 5000 шайх-эвлаяъ дӀахӀуттуш волу дийван маса могӀа бу, Жамалдин, элира вай Хьаьжас. ТӀаккха шурула кӀайвелира и, цӀарула цӀийвелира иза, масийтта бос хийцара цо вехана. «Ца хаьа шена, ца хаьа шена», — элира цо. «Жамалдин, ахь хьайна хаьа аьллехь, хаьара хьуна шена, хьуна ца хаийла ма. Хьо лаьтташ волу меттиг ийцча хуур дарий хьуна, Жамалдин?» — элира вай Хьаьжас. «Ша лаьтташ волу меттиг ийцча-м хуур дара шена», — элира цо. «Жамалдин, и 100 000, 20 000, 5000 шайх-эвлаяъ дӀахӀуттуш волу дийван могӀарчий иштта коьртера охьадо хьуна, Жамалдин», — элира. «Хьаьлла тӀехьа кхин стаг воцуш, мача йохучу меттехь, эцу йистехь лаьтташ ву хьо, Жамалдин, бакъ деций?» — элира вай Хьаьжас. «Бакъ ду и», — элира цо. Хьо цига хӀоттийначо, хьо цига оьшуш хӀоттийна а вац хьуна, хӀокху имамашна цӀахь лаьцна гӀиллакх бахьана долуш, цхьа миска стаг бахьана долуш хӀоттийна вара хьо цига, и меттиг кхин хьан бӀаьрга гур яц, вела хьо, Жамалдин, элира вай хьаьжас. ТӀаккха шен доккха дегӀ долуш хилла боху, герзанах хӀоьттина волу шен, и цара тоьпаш шен герзанах хӀоьттина волу, хьаьрчина вожа долуш, ша ма-латтара хенна санна дӀавуьйжира Жамалдин. Веттавелла, веттавелла, бетах мерах чопаш йира цо. ТӀаккха шен тунда охьавоьжча, имам Шамал оцу шен гӀантара хьалаиккхина, цуьнан гондахьа хьаьвзира. «Меттавалавехьа, и Киши воӀ», — элира имам Шамала. Вист ца хилира вай хьаьжа. «Меттавалавехьа, и Киши воӀ», — элира шолгӀа. «Меттаво вай, и шен хьашт далахь», — элира вай хьаьжас. Хьаьжа оьгӀазвахана, цу дийнахь бен нахана ван ца вайнера. ХӀаллакьхьа Киши воӀ Маккара веана а ма вара, шен тунда лалуш а ма вара. Кхин доккхачу декъахь вацахь, цхьана декъахь стаг ма вара. Баккъалла аьлча, гӀиллакх ма дацара, Делан дуьхьа валаве и метта, элира имам Шамала хьаьжига. ТӀаккха хьаьжас тӀе а вахана, Ӏоран аят деш, тӀехула куьг хьаькхира. Денвелла хьалаиккхира и тӀаккха. И веза хила волу, цхьаъ хила волу вай Деле хьо воцург тӀекхуьур воцуш, Дала хьайн динчу доккхачу дикан дуьхьа вала Киши воӀ шен къинтӀера аьлла вахана хьаьжина тӀекхийтира и Жамалдин шайх. Э, Жамалдин, ахьа-м шеца дехар иза диналица боху, оцу Дала сийлора. Ахьа а, хьо санна болчу Ӏелам наха а шена тӀаьхьа доккхуш долчу эранна. Сарралц аса шайна тӀаьхьа доккхуш долчу эранна, маьркӀажний, пхьуьйранний юкъехь халкъ Деле доьхуш, шу Деле доьхуш, Далла дуьхьал хӀуьттуш ву ша Жамалдин. Са хиллалц аса шена тӀаьхьа доккхуш долчу эранна, сатасарний, малх кхетарний юкъахь халкъ Деле доьхуш, шу Деле доьхуш, Далла дуьхьал хӀуьттуш ву ша Жамалдин. Эццехь Дала шена хӀун жоп лур ду ца хууш, оцу Делах кхоьруш, шен догуш долчу дегӀан, хӀокху коьрта юккъе хин кӀудал йоьттуш, хӀокху дуьхкаре кхочур дацара кхин шен Делах кхоьруш догуш долчу дегӀо дагина дӀасакхоьссина Жамалдин. Ша иштта халкъ доьхуш, Ӏалам доьхуш, Далла дуьхьал хӀуьттуш лаьтташ ву ша Жамалдин. Ша хьуна гечдича а, Дела гечдийр доцуш меттиг бохур бу хьуна, варийлахь, Жамалдин. Хьуна хууш кӀад а дац хьуна аьлла, Жамалдин тӀе куьг туьйхира вай хьаьжас. ХӀинцачул тӀаьхьа-м хала дацара, элира Жамалдин. ТӀаккха имам Шамал шен коьртара чалба хьа а яьккхина, хьаьжин кара дехарина йиллира. ХӀара пайхамар суннат хӀокху халкъана хьалха хьан кара дехарина йилла-кх ша, элира имам Шамал. Имам, хӀокху халкъана хьалха хьан дехарна жоп делла-кх ша, элира вай хьаьжас. Делахь, Киши воӀ, кхин доккхачу декъахь вацахь, цхьана декъахь стаг вара хӀара. Цхьана меттигах вохийнарг хир ву-кх хӀара. Цу меттигах воха ца веш хӀума дахьара ахь, элира имам Шамал. Э, имам, вохур волуш ца аьллера ша, кхетавахь, кхетава аьллера ша, хьан дехарна ша жоп делла хьуна, элира вай хьаьжас. Киши воӀ, хьо кхайкхина валарна кхеравелла ву ша. Хьо кхайкхина валавар цӀандан юкъе дӀа а даьккхи, Делан дуьхьа тхуна тӀе зиярте веана хилахьара, элира имам Шамал хьаьжига. Э, имам, цунна ахь са ма гатделахь. Вай дӀабаьккхина ког Делан дуьхьа зиярте аьлла бен баьккхина а бац хьуна, тӀебоккхина берг боккхур бац хьуна. Марша Ӏойла хьо, имам, аьлла, имам Шамале маршалла аьлла, цигара хьадаьхкира шаьш аьлла. Оцу Махьмада дийцира шена аьлла, оцу Юсуп-моллано дуьйцу олий, вай ма-ту а дуьйцура. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ.